Bonswar e byenveni pour en lot size dan Tet a Tet. En tre gran plezir pour rezwenn ou ankor. Ozordi nou koz lo size drwa imen. Resaman, Komisyon Drwa Imen in fer sorti son rapor pour lannen 2022, en rapor ki, ankor enn fwa, parey leka toulezan, in sisit lentere lo sa size drwa imen. Kwa drwa imen, ki i vedir, e akoz nou bezwen met lanfaz lo la? Se sa nou konversasyon ozordi dan Tet a Tet, e nou fer sa avek enn bann komiser, sa se Madanm Barbara Carolus André ki zwenn nou dan Tet a Tet. Bonswar, Madanm André, konman sa va? Bonswar, tre byen, mersi. E mon tre kontan pour nou kapab vin koz lo komisyon, pour vin koz lo drwa imen, tou sa bann size ki ou pe mansyonnen. Zisteman, i en size, parey mon dir, ki vreman, vreman sisit lentere popilasyon, en lalwa relativman nouvo, nou pou dir 2018, la nou 2023. Lendikasyon deor se ki dimoun pa ankor neseserman konpran ki zot rol e konpran egzakteman kwa drwa imen. Sitye nou en pti pe. Pour konmanse, nou ava dir ki drwa imen i sa bann kondisyon ki nou bezwen met an plas pour tou imen kapab viv byen. En lot fason pour eksplik sa, se bann prensip ki nou bezwen met an plas pour respekte drwa imen, pour ki dimoun i kapab viv dan dinyite, ki zot kapab epanouir, ki zot kapab devlope, make their dreams come true, parey nou dir, e pour anmenn boner dan zot lavi. Drwa imen i pe konsantre lo la. Selman letan nou pe mazin drwa imen, ou konnen nou zis mazin pa bat mwan, pa aret mwan, pa met mwan dan kaso, konmsi nou mazin lo sa kote, nou pa pe get li lo zeneral, i konpri kwa egzakteman? Alor, tou keksoz ki nou fer, i pou fer sir ki nou pe anmenn boner pour tou dimoun, pour ki tou dimoun i viv dan dinyite. E sa bann drwa li, in ganny enskri dan nou Konstitisyon. Nou Konstitisyon i en zoli Konstitisyon, i dekri laspirasyon pep Seselwa, i en zoli pei, i inik, nou viv ansanm, nou viv byen. Epi i annan son, sa i dan son preanbil. E dezyenmman, i annan sa sapit 3, ki met tou sa bann drwa ki nou devret pe respekte pour ki Seselwa i epanouir. Nou pep isi Sesel, e bann dimoun ki vizit nou isi, pour nou epanouir. Be, ki zot fer zot, akoz in bezwen annan zot fer sa lalwa 2018? Akoz zot in bezwen vini zot? Oparavan, nou ti annan bann sistenm kot ti napa en Komisyon Drwa Imen. Nou'n deside pour met li an plas, mon sipoze en pti pe osi presyon enternasyonal, pour met an plas en lorganizasyon ki li i pou regard proteksyon e promosyon drwa imen. E an 2018, nou lalwa in pase, an 2019, nou'n konmans met an plas bann komiser, nou'n konmans met an plas, rod en landrwa kote nou pou reste, kote nou pou fer nou biro, son lannen answit, kote pou ganny larzan, al lobby avek gouvernman, e konmans annan staff. Epi parey ou konnen, COVID in vini, in met en pe retar dan nou bann keksoz, me selman an 2021, e la 2022, nou pe, an menm tan ki nou pe set up, nou pe osi desarz serten responsabilite. Sa responsabilite, li, i annan, premyerman, pour nou edik bann dimoun lo sa Konstitisyon, epi ki sa drwa imen i vin fer la dan sa Konstitisyon. Dezyenm, nou sirvey lenplimantasyon tou bann konvansyon ki Sesel in sinyen. E bann landrwa detansyon, se pour sa ki nou al fer sa bann vizit ki nou fer, ki lev en pti pe polemik, parey nou konnen. Nou annan osi en regar lo tou bann polisi, lo bann lalwa, e nou fer bann rekomandasyon avek gouvernman lo ki mannyer pour li amelyor sa bann lalwa oubyen sa bann sitiasyon. E osi nou fer sir ki bann konvansyon enternasyonal i ganny respekte. Pli enportan, ki pour piblik kekfwa, i sa lofis kot nou kapab vin anmenn en konplent e ki nou, nou kapab fer envestigasyon pour fer sir ki keksoz i mars parey i fodre. Ou'n dir keksoz enteresan, sa lobligasyon enternasyonal kekfwa ti manke? Sa lobligasyon enternasyonal i ti la. Parey nou konnen, nou ti annan en lager mondyal. E apre ki tou dimoun in fatige war tou sa bann soufrans, tou sa bann mizer, tou sa kantite lanmor, i annan en group ki ti vin ansanm, ki ozordi nou konn li konman Nasyon Ini, ki li i ti dir pou napa ankor bann gran lager ek bann gran mizer ki nou pe apel World War One, World War Two, pou napa ankor. E zot pe met tou keksoz an plas pour ki sa lager pa arive lo nivo mondyal. Zot in deside ki zot rol konman en Nasyon Ini, nou osi tou nou form parti, ki enn, nou pou fer sir ki annan lape, sekirite dan lemonn, ki nou pou fer promosyon e proteksyon pour drwa imen, ki nou pou fer sir nou respekte bann lalwa enternasyonal, ki nou pou donn led limaniter, ki nou pou fer sir i annan devlopman soutenab, e la ki nou annan sa zafer sanzman klimatik, tou sa bann keksoz ki pou afekte bann imen, nou pou met li lo latab. E nou, isi Sesel, nou form parti sa gran fanmir Nasyon Ini, e nou comply avek sa bann keksoz ki li i anvi fer. Anfet, nou, konman en manm Nasyon Ini, nou'n met sa bann keksoz dan nou konstitisyon atraver nou sapit 3 ki respe pour drwa imen. Nou pa pe koz lo lezot laspe, me la spesifikman lo sa drwa imen. Zisteman sa drwa imen. Madanm Carole Lisandro, ou konnen dimoun letan i sot deor, a, mwan, mon annan mon drwa. Mon annan drwa fer sa, mon annan drwa pa servi sa, mon annan drwa pa laba. Tou keksoz nou dir drwa. Elabore, kwa, ki drwa ou annan konman en endividi Seselwa? Wi. Premye, annou etabli akoz i annan sa konfizyon. Wi, nou pe servi sa mo drwa dan en fason leze. Letan nou pe, i annan, konmsi nou pe konfiz drwa, responsabilite, job description, bann aksyon, swa ki nou annan, tousala nou pe dir nou drwa. Par egzanp, si ozordi mwan mon deside mon pou met en lenz ki kourt oubyen en lenz ki long, i pa en drwa, i en swa. Mwan ki deside. Si Minister Lasante i met an plas tou keksoz pour kontrol sa pandemi COVID, parey nou konnen, en dimoun i deside pour li pa pran vaksen, i pa en drwa, i en swa. Akoz ou swazir pour ou pran, oubyen ou swazir pour pa pran. Par kont, li Minister Lasante, i son devwar pour met an plas tou bann sistenm vaksinasyon pour ki i protez nou, pour nou kapab zwir nou drwa a lasante. Sa diferans ant drwa avek swa. Epi i annan dan nou travay. Tou dimoun i dir ou mon drwa konman en zournalis, mon drwa konman en dokter, mon drwa konman, i pa sa. Nou annan en responsabilite pour fer nou job description dan meyer fason ki nou kapab, pour ki tou dimoun i kapab zwir zot drwa. E sa bann dimoun ki la pour fer sir ki nou zwir nou drwa, zot apel duty bearers. Mon pa ankor trouv en mo an Kreol pour li, me selman zot bann duty bearers ki fer sir ki tou nou sitwayen, zot kapab epanouir e viv dan dinyite. Me sa laliny alors la, kote nou tir sa laliny? Sa la, i annan tou dimoun, tou imen, zot annan drwa imen. Setadir tou sa bann travayer, tou sa bann dimoun ki nou annan, tou nou sitwayen i annan drwa. Nou zanfan, nou dimoun aze, nou zanfan, nou dimoun aze, i annan drwa, nou bann dimoun ki annan dezabilite, i annan drwa. E sa link la ki nou ti koze taler, sa koneksyon avek Nasyon Ini, se ki li in fer bann konvansyon ki adisyonnel avek nou Konstitisyon. Nou annan nou drwa dan Konstitisyon, epi nou annan bann konvansyon ki regard bann group ki pli vilnerab. Par egzanp, bann zanfan, nou pe kont vyolans bann madanm, bann, parey nou'n war la resaman, bann migran ek zot fanmir, zot en group ki en pe pli vilnerab, zot osi zot annan en konvansyon. Nou pe koz lo trafik imen, zot annan konvansyon. E Sesel, li, parey tou lezot pei, i swazir si i pou siny sa bann konvansyon. E Sesel, li, in sinyen sa bann konvansyon, e enn bann rol nou komisyon, se pour sirveye e fer sir ki nou pe respekte sa bann konvansyon. Normalman, Lasanble i aksepte, Prezidan i aksepte, i antre dan nou lalwa. Me menm si, parey nou konnen isi, nou annan en problenm resours imen, pa tou keksoz ki kapab antre dan nou lalwa, nou annan en responsabilite pour respekte bann konvansyon ki nou'n sinyen e bann konvansyon enternasyonal. Savedir, Komisyon Drwa Imen, letan i pe regard zeneral pei, i pou get sa zanfan parey i pou get en adilt. Wi, nou tou, wi. Kekfwa la nou devret koriz en pti pe sa persepsyon ki dir zanfan i annan drwa. Zisteman, mon ti pe al lo la, akoz nou konnen sa konvansyon i enn ki vreman, vreman sansib, sa drwa zanfan. OK. Imen i annan drwa. Tou imen. E en zanfan i en imen. E li i annan bann vilnerabilite. Annou pran en pti baba, Patsy. I fek ne, eski i bezwen en latansyon spesyal? I pe grandi, eski i bezwen en latansyon spesyal pour son devlopman? Eski i bezwen bann sistenm pour protez li? Sa i fer ki nou annan en konvansyon pour bann zanfan. Nou annan konvansyon pour tou bann group ki vilnerab. Par egzanp, en lot legzanp, si en dimoun i annan en dezabilite, eski i annan bann bezwen spesyal? E sa i ganny kouver dan bann konvansyon. So, nou pe regard tou bann group imen. Lo pwen ki sa dimoun ki'n fer en krim, ki'n ganny kondannen, i ankor egziste son drwa? Wi, i en imen. Letan ou ganny kondannen, ou en imen. E i annan bann lalwa ki pou dir ki mannyer nou pou tret ou pour retenir ou dinyite konman en imen. E sa i vedir ki sakenn i annan, kekfwa sa ki pe fer sa konsantrasyon, se ki nou pe oubliye ki i annan bann viktim. E kekfwa latansyon i pa pe ganny mete lo bann viktim. E nou bezwen devlop nou sistenm pour toulede, pour nou protez tou imen, bann ki'n viktim, bann dimoun ki'n fer bann krim, akoz zot osi zot imen. Ki mannyer nou pou tret tou sa bann kategori imen. Letan nou tann zot travay en pti pe ki zot pe fer, i annan sa konfizyon ant akfer nou bezwen Komisyon Drwa Imen kan nou ti annan Biro Ombudsman, akoz nou pe ganny lenpresyon pour dir bann menm size ki nou ti kapab al avek kot Biro Ombudsman, nou kapab vin kot Komisyon Drwa Imen. Ki sa diferans, ki sa distenksyon? Wi, dan nou Konstitisyon, nou ti annan en Biro Ombudsman avan, ki tou sa bann size drwa imen ti tonm kot li. Epi pour fot resours, pei in deside li i pou set up en keksoz pour drwa imen. Dan Konstitisyon, sa main dimoun, lofis ki pou sirvey drwa imen, drwa Seselwa, i Ombudsman. Sa i en adisyonnel ki pe regard pli profondeman drwa imen. Ombudsman, li pe regard ladministrasyon an zeneral, ki mannyer i fonksyonnen e si i pe respekte. Me selman nou tou nou pe al dan menm direksyon. Sa vedir pa pe mont lo lipye kanmarad? Nou pa pe mont lo lipye kanmarad dan lamezir ou li i pe regard ladministrasyon, ki mannyer i fonksyonnen, e nou, nou pe regard sa bann drwa ek sa bann konvansyon enternasyonal. Depi ler zot in vini, i annan sa regar lo zot ki, ou konnen, zot kont gouvernman, zot kont legzekitiv. I annan sa koze deor. E serten dimoun i ganny sa persepsyon. I le ka? En tre zoli kestyon ki mon kontan pour ganny sans pour mon reponn ozordi. Letan drwa imen, sa komisyon ti vin an egzistans, nou ti al pret serman pour defann Konstitisyon Sesel. E si mon konpran byen, tou minis, prezidan, Lasanble, zidisyer, nou tou, nou ale, nou al pret serman pour menm Konstitisyon, pour nou promot en bon lavi dan Sesel, pour nou respekte nou Konstitisyon. Mon pou servi sa legzanp. Ler en zelev ek en ansenyan, zot travay ansanm, e ansenyan i vin dir li, "Patsi, ou kapab fer pli byen." Eski i kont ou? Ler ou al war Minister Lasante, i dir ou, ou annan en problenm tansyon, ou annan en problenm dyabet, ou pou bezwen sanz ou lifestyle. Eski i kont ou? So nou, nou annan sa rol sirveyans e pour ede, ed tou dimoun pour nou improve. Akoz nou, nou konn nou pase, nou konn nou sistenm fonksyonnen, e kekfwa i annan serten keksoz ki nou ti pe fer ki pa pe respekte. Nou ti krwar nou ki ti la. Be la nou konnen ki nou en public servant, ki nou pe servi, nou la pour servi sa sitwayen. So nou latitid i bezwen sanze. En lot pti legzanp, ler mon anvi fer en manifestasyon, zournalis i anvi fer en manifestasyon an vil, sa rol sa polisye, se pour asire ki sa zournalis i kapab fer son manifestasyon dan en fason byen e ki i annan lalwa, ki i annan lord, ki napa dezord. Zour mon al vote, polisye i la pour fer sir ki tou sitwayen ki'n rasanble i kapab egzers son drwa. Nou sistenm in sanze. Sa sapit 3, li, i sa core of akoz nou egziste. Nou tou nou la pour fer sir ki tou Seselwa i enjoy son drwa. Selman ti annan sa pti dezakor? Mon mazinen, avan, pa nou tande tou bann komanter ki nou annan, ki nou dir kekfwa bann dimoun in overstep zot lotorite. So, nou bezwen, nou ledikasyon i focus lo akoz nou la, e ki mannyer nou pou ed bann dimoun pour realiz zot bann drwa. Me selman mon konnen zot pe fer en travay eksepsyonnel pour pei, parey nou dir, i nouvo, pa tou dimoun ki pe vwar ki azanda ki zot pe vin avek. Ti menm annan serten antite gouvernman menm ki ti pe reziste, mon pe mazin servis prizon ki ti annan konsern, zot pa ti pe ganny akse avek kaso pour zot vizite avek prizon, ti annan sa pti tirayman. Wi, en pti koreksyon la. La nou pe koz, nou ti fer en legzersis kot i enn nou manda pour al vizit bann landrwa detansyon. Nou pa ankor ale prizon, me selman nou'n konmans avek bann kaso. E nou'n fer letour, lo konmansman, i pa ti en legzersis konmsi ki sa bann zafer pe vin fer la. Me selman apre ki nou'n eksplike ki, vwala konvansyon ki dir, vwala nou kondisyon. Drwa imen i en keksoz ki progresif. Nou vini, nou fer en assessment, nou war en keksoz i byen, nou kontinyen, en keksoz ki fodre aranze, nou aranze. So, i en prosesis pour nou arive, an defwa i monte, an defwa i tonbe, e nou la pour monitor ki sa bann keksoz i ganny respekte. E a sa pwen, mon tre kontan pour mwan dir ki nou'n konmans, konpare tou keksoz ki fek konmanse, ou pa pou konpran kanmarad toudswit. Me avek dyalog, avek kominikasyon, eksplike akoz, mon krwar la prezan nou lo en bon semen pour nou travay ansanm. Pa zot ki ti pe fer gro lebra, nou vini, nou drwa imen, nou ki la? Mon krwar sa mank kominikasyon. Parey mon'n dir, nou'n dir menm, nou ti konmanse an 2019. Nou ti annan en gouvernman. Gouvernman in sanze. Dan sa 2019, nou ti'n fini etabli bann kominikasyon avek tou bann minis, avek prezidan, pour eksplike. Be apre letan nou'n annan tou sa bann sanzman, i vedir ki tou sa bann dimoun i bezwen ganny reeksplike. Sa i pran letan, e nou konnen nou annan COVID, nou pa'n kapab zwenn, me la sa kominikasyon pe konmanse depi lannen pase, nou'n seye, epi la sa lannen keksoz pe vreman deroul byen. OK. Selman zot dan medya i annan prosen, non? Mon krwar mwan prosen fer en an. Zot dan medya, sa 10yenm amannman konstitisyon ki li osi in sisit en lot deba, en reaksyon legal, zot enplike legal. Mon konnen zot pa sipoze pe koz lo bann ka ki pe pas an kour legalman, me selman ki pe arive la? A se moman la, parey ou konnen, Ombudsman Office, Bar Association e Komisyon Drwa Imen, zot in zwenn ansanm pour, zot ti ganny konsilte lo konmansman lo sa lamannman, e i annan desizyon ki'n ganny pran ki lo kote Komisyon, nou'n santi ki sa i kapab pa pe respekte lespri Konstitisyon. Parey pour tou keksoz ki nou santi i pe afekte Konstitisyon, i annan en sistenm dan nou lalwa zidisyer kot ou anmenn en ka devan Lakour Konstitisyon, e la bann ziz i etidye sa ka, i donn ou en repons. Osi senp ki sa. Eksepte ki la, sa sistenm i pe pran en pti pe plis letan. Me ler ou annan en dout si ou drwa pe ganny respekte oubyen non, ou anmenn li kot Lakour Konstitisyon. Koumsa i fonksyonnen dan Sesel. Madanm André, mon pou retourn lo sa rapor fek prezante avek Prezidan. Lannen pase, zot in asiste 117 konplent in vin kot zot, apepre 117. Lamazorite pa ti an relasyon avek drwa imen. Lendikasyon ki dimoun, parey nou pe dir, pa pe tro konpran ki savedir drwa imen. Ki mannyer zot in vwar 117, akoz i ti bokou plis ki 2021, si mon pa tronpe. Wi, i annan en sitiasyon kot bann dimoun, zot pe santi zot malalez dan bokou ka. Par egzanp, i kapab en sitiasyon kot i santi dan son travay, i pa pe ganny respekte, i pe ganny harassed, oubyen i pa pe ganny sa promosyon, i pa pe ganny gete byen, pe fer son lavi difisil. Sa bann dimoun, kekfwa zot pa konnen ki mannyer e kote pou ale. Alor, zot vin kot nou dan Komisyon, e laba nou annan nou zofisye ki li, i pou diriz li, pou eksplik li ki bann avenues ki egziste pour li rezoud sa problenm. Dezyenm, ou annan ou bann lager antre fanmir, ki bann zafer later, bann zafer lakaz, zot pou vini, pou vin regarde. Be si nou konpran byen kisisa drwa imen, i pa bann ka kot ou pe vyol drwa imen, me i en dispit ant fanmir. En lot keksoz sa. La ankor, sa bann pti konfizyon kot i vini. E zot bezwen konnen ki kote pour ale. So, nou bezwen annan en zofisye li, ki annan en bon konesans lo ki mannyer pour diriz bann dimoun, ki pou fer, kote pour ale, e nou war ki nou pe donn bokou sa bann lenformasyon. E se pour sa ki annan sa 117, epi ladan, nou bezwen swiv, war kwa ki pour nou, me nou oryant bann dimoun dan bann keksoz ki zot sipoze pe fer. Annan pou dakor sa bann ki zot in triye, ki zot in ariv 18, mon krwar ki ti zeneralman drwa imen menm, me selman parey konplent lanplwa. Konplent lanplwa, zot konplemant travay lanplwa, non? Nou pou dir ou kote pour ale, akoz i deza, Sesel i annan deza en sistenm pour bann dimoun ki dan prive, pour bann dimoun ki dan piblik. Me kekfwa bann dimoun pa ankor konpran sa sistenm, parski si mon ganny en problenm dan mon lanplwa, mon tann Linyon pe dir toultan, ler nou annan en problenm dan lanplwa, i kapab avek sa bos, prezan mon pa konnen ki pli lwen mon pe ale. Si mon ganny ek mon koleg, mon al kot mon bos, be ler mon ek mon bos ki mon ganny problenm, kote mon pou ale? Dir pa vin drwa imen. Kekfwa, non. Sa i bann sistenm ki bezwen ganny etabli e nou bezwen fer sir ki ler dimoun i vin travay, i kontan pour li vin travay, nou osi enform li. Si ou annan problenm dan travay, la la ki ou sipoze fer. E sa i bezwen ganny ekri an nwar e blan, pa zis ler mon vin kot ou, ou dir mwan sa, lot i dir mwan sa. I bezwen annan en sistenm ki tou dimoun ki antre dan lanplwa, i konnen ki ler keksoz i al byen, i mars koumsa, ler keksoz i al mal, ler mon le en promosyon, ler mon santi mon larzan pa pe ganny byen donnen, mon gratwite, ki kote mon ale? Savedir, i bezwen annan dimoun ki senpatetik dan sa lorganizasyon, ki li i pe regard ou, konman mon kapab dir, i pe regard ou welfare. E i la pour li fer sir ki tou keksoz pe mars byen administrativman pour son travayer. Akoz en travayer ki fristre, son rannman pa pou bon, i pou anvi kite, ou pou bezwen al train en lot. So, i dan lavantaz tou bann landrwa pour konnen ki la, annan en dimoun, nou kapab al koz ek li. E zot in fer sa triyaz, parey ou dir, dan sa 117, 18 ki vo lapenn, ki devret pe annan plis lanket ladan ki'n vin kot zot. Donn mwan en pe legzanp, savedir lekel ki oke pour drwa imen dan sa bann ka? Bann drwa ki nou santi i annan plis konplent, i lafason ki lapolis in handle bann dimoun. Kekfwa dan en larestasyon, kekfwa dan lafason ki in handle zot, sa ki santi ki dimoun ti en pe brital. E la nou, nou rol konman drwa imen, i pa zis pour al rezoud sa enn. Nou bezwen, nou prezan, zwenn pour nou regarde kwa dan nou sistenm ki pe kree sa problenm. E la kot nou fer en rapor, kot nou fer nou rekomandasyon e nou zwenn avek bann lotorite. Akoz toulezour ou pa kapab rezoud en problenm, lannen prosenn menm problenm. Ou bezwen al regard sa sistenm e anmenn sa sanzman sistemik. E nou pe travay tre pros ek bann dimoun pour fer sir ki zot prosedir i align avek lafason ki dimoun i devret ganny trete. Tre souvan, ozordi si mon pou demann ou sa kestyon, ou pe al ganny arete, eski ou konnen ki pe al arive ek ou? Non. Be si ou pa konnen, i vedir ki nou piblik i pa byen enformen, e ler i ganny arete, i mal konport li, akoz i pa konnen ki pou ekspekte. Si ou pe al kot lopital, i dir ou koumsa, ou pe al ganny en pti baba, ou konnen ki ou pou bezwen tir ou lenz, ou pou konnen ki i pou al fer ultrasound, ou konnen sa pou pas koumsa, pandan letan COVID, ou pou bezwen met en mask, ou pa pou kapab anmenn plis ki de dimoun. Sa bann lalwa i kler. Me pour bann keksoz ki kot i konsern lapolis, i annan en gran zefor pour fer. Dan sa ka, la la sa ki pou arive ek ou, la la ki nou pou fer. So, i annan dimoun i dir, si ou konnen, ou demande, ou pou gannyen. Me selman si ou pa konnen, ou a reste dan pa konnen. Savedir zot pe fer bokou travay avek lapolis? Bokou travay e tre pozitif. Parski bokou dimoun i dir zot pa vizib. Mon konnen resaman ti annan en aktivite zot ti fer avek group medya, lasosyasyon medya. Me selman zeneralman, lenpresyon ki dimoun i gannyen, zot pa vizib. Parey ou pe dir, kote mon ale pour ganny sa lenformasyon pour dir, a, mwan mon konsern, mon kapab anmenn kot Komisyon Drwa Imen. Kote mon al vwar sa, kote mon al lir sa, dimoun pou dir, oke, zot annan zot sit web, me konbyen dimoun ki ganny akse avek en sit web? Wi, parey mon pe dir ou, i sa lannen, lannen pase ek sa lannen byen ki nou pe konmans sansibiliz bann dimoun. Parski ou pa kapab al laba deor, al dir tou dimoun, la la, tou keksoz mannyer bezwen fonksyonnen. Ou bezwen met an plas bann prosedir pour ou kapab resevwar, prosedir pour ou kapab donn sa servis. Parski pou vin en chaos, mazinen si ou ale, ou dir tou dimoun i devret konn sa, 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 me selman ou pankor pare. So, ou bezwen met an plas ou sistenm, e kot nou, nou'n al pa bokou lo medya, me zis sa en fwa ki ou'n ariv lo medya, ou kapab konsidere ki Lendi pou annan en senkantenn dimoun ki pou vin kot ou komisyon, e ou annan ou zis en zofisye ki pe resevwar kekfwa bann konplent oubyen pe donn sa bann lenformasyon. So, lo nivo staffing, ou bezwen fer tre atansyon ki ou byen devlope avan ou al ofer sa servis, san kwa ou pe fer fristrasyon. Ki vedir, OK, resours imen, travayer, i enn bann konsern, ki bann lezot defi ki zot annan? Nou pe devlope, e nou bezwen, parey anmezir nou konnen bann lalwa pe sanze, nou anvi fer nou kontribisyon pour dir, pour nou, letan en lalwa i ganny fer, nou anvi ganny konsilte, e la osi ou pou bezwen annan staff ki pou bezwen al pas ladan pour fer sir ki bann keksoz ki ganny mete i anliny, pour nou pa al refer sa travay pli tar, anliny avek sa ki nou bann konvansyon pe demande, e bann rezoud sa bann sitiasyon ki nou annan. Nou pe donn zot lekor konbyen letan la? Nou pe koz 2018, lalwa, ziska la, 2023. Pa bokou letan, parey ou dir, zot ankor dan letap pe etabli, me selman, ki peryod letan zot donn zot lekor? Lo konmansman, letan nou ti reve, nou ti pe dir ki an tou, ler nou lorganizasyon i fonksyonnel, i pou annan li apepre 32 staff pour li fer tou son louvraz parey i fodre, parey ou konnen ou bezwen fer en plan. Pour lenstan nou lo wit. E byensir, pou depann lo resours ki available, e anmezir dimoun i konpran ki nou pe esey fer, ou pou devlop sa bidze. Nou osi, konman en lorganizasyon endepandan, nou kapab rod bann resours pour an deor, nou kapab resevwar bann fon, e nou annan en proze avek Linyon Eropeen ki nou pe fer pour promosyon drwa imen, sirtou pour koz lo bann sitiasyon kont vyolans, e nou pe mazinen pour nou met an plas en landrwa kot bann dimoun i kapab ganny bann konversasyon legal pour kapab ed zot avek zot bann ka. Ou Seselwa, ou konn sitiasyon lo teren, letan ou regarde, ou annan lespwar ki evantyelman tou dimoun pou konnen kote laliny i konmanse, kote laliny i fini, ki ekspekte de li e kwa ki i devret pe swiv. Ou annan sa lespwar, ou vwar sa lalimyer? Wi, wi, lalimyer i la. Sesel i pe fer tre byen. Si nou pou regard nou bann lendeks drwa imen, nou bann keksoz. Prezan nou bezwen fine tune, fer sir, akoz lekspektasyon i o la deor. Seselwa i en pep ki edike, i annan bokou lekspektasyon, e nou pou al, nou annan en bon konmansman. Nou pa kapab dir si nou pou regard lo sa lendeks ki nou ba. Me selman si nou kapab amelyor lavi bann dimoun, ki tou dimoun i kapab promot zot prop drwa e annan bann servis, mon krwar nou pou al lwen. E mon pe regard zot pou dir pour le moman zot in challenge Legzekitif, zot in challenge legal, zot, parey nou dir, zot pe koz for, zot in annan sa kredibilite, zot menm konman komiser, ki mannyer zot pe vwar zot travay? Nou vwar nou dan en sitiasyon kot nou bezwen set up. Nou santi nou fyer ki nou'n set up, ki nou pa'n les kekfwa bann presyon oubyen bann lezot keksoz, akoz nou annan en tim andan. Mon krwar sa i en pe parey pour tou lorganizasyon. Ler ou en lorganizasyon frazil, tou ou tim i travay ansanm e i donn ou sa sipor andan e ou konnen kote ou pe ale, ou konnen konman bann sistenm i fonksyonnen, ou bezwen edik bann dimoun pour vin avek ou, e ou osi tou, ou al kot zot, kot zot ete, e pa vin fer bann gro lebra, me vin dir sa sitiasyon i koumsa, la la konman nou kapab aranze. Sa vedir pa sa zot in dormi, parey nou dir, non? Non, nou pa'n dormi, me selman nou'n trakase bonpe e asize gete ki mannyer pour rezoud, konmsi nou annan bokou pli lo nou fron pandan tou bann meeting, be la ki mannyer nou pou kas sa baryer, la ki mannyer nou pou fer sa dimoun reazir parey i sipoze. Ou bezwen prezan met ater ou bann stratezi pour dir, be la i annan en baryer, ki mannyer nou pou al tire. Madanm Carolus-André, mersi bokou pour fer letan pour vin dan Tête à Tête, en konversasyon tre enteresan ki nou'n annan lo sa size drwa imen. Alors, mon byen apresye. Mersi bokou, Patsy. Mon espere ki nou ava annan bokou plis bann dyalog pour nou kapab promot drwa imen. Mersi. Vwala nou size, apre ki zot in prezant zot rapor resaman avek Prezidan, rapor pour 2022, byensir Komisyon Drwa Imen Sesel, ki zot pe fer, ki bann travay, ki savedir drwa imen, ki vedir pour ou. Sete sa nou size ozordi ki mon swete in enteres ou dan Tête à Tête. Nou ava donn randevou pour en lot size dan ankor en semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon.